Amasapen in Impact TV viewers ho chule mipi ho jouse lemna kahin nei in ahi. Impact TV Kuki channel in apohdoh Nathemjilna Mun Kihetnin show hi hung kipan ding ahitan, hiche show a kona hi eiho district chule block a school chule college ho hi vilna hung kinei ding ahin, hiche show through a hi school la iboina ho, iphatchompina ho, inopsahna ho, chapang ho chule jilkung ho toh kihoulimna hung kinei ding ahin, episode 1 le 2 jong kipan ahitan, hiche ho hi Impact TV Kuki channel a aganga ganga show jong hung kibol ding ahitan, chule hiche keu chu hilouvin abana jong show aban ban jong hi district district, block block a kihung se ding ahin, hijeh chun school ho chule college ho jong contact ahung kibol ding ahi ahile, lungset tah a cooperate neina bolpeh diu. Hiche a kona hi i society uva, i school ho, i college ho chule i chapang ho, i jilkung hon itobang boina anei uvam, ichan geiya phatchom u ham, iti ibol le isep phat diu ham ti kihoulimna hung kinei jing ding ahin, hijeh chun hiche show hi support nabol jing u hitin, ana ve jing u hite ti chu keima host Seiminlal Kipgen in hetsahna le temna kahin nei ahin, chule abana jong school dang ho chule college dang ho a jong show ibol nom uva ahi ahile hetsahna le contact jong hin nei thei u ahi. Chule tua hiche promo video ve jouse keima in nabonchauvin kipa thu kahin phongin chule nabonchauvin mangpha.